et tänase webinari niisugune põhipoint oli siis see, et näidata veidike võimalusi, mida Business Centralis või majandustarkvaras on. Ja nagu webinari pealkirjast siis välja lugedes, olid seal sellised erilised märksõnad olid tehisintellekti ja Excelit ja Wordi ja Outlooki ja nii edasi. Et see tähendab seda, et eriti või üldse nagu ei hakkagi näitama täna, kuidas majandustarkvara igapäevaselt toimib selles mõttes, et kuidas, ma ei tea, bilantsi kokku ajada või kuidas müüki teha või laos kaupu liigutada või midagi tootmises teha, vaid pigem näiteks sellest sissejuhatavat poolt, mis see Business Centrali lahendus on ja kuidas ta nagu haakub teiste lahendustega rohkem. Ja kui ma nüüd vaatan seda nimekirja, kes meil siin täna kokku on kogunenud, siis nii palju kui mina seda turgu ja tegijaid tean, siis paljudele ei pruugi see mõiste Business Central midagi öelda. Et lihtsalt üks slaid ka sissejuhatuseks, et mis see Business Central on. Et eks tal selline pikk nimi on Microsoft Dynamics 365 Business Central, lühidalt öeldes lihtsalt Business Central on majandustarkvara lahendus tegelikult. Kes nüüd on siin turul 1,2 kuulnud, siis vanasti võis teda nimetada ka Navisioniks või Dynamics Naviks. Nüüd on ta nimi siis Business Central. See loogika ja põhimõtte seal taga on ikka kõik sama, lihtsalt ta on jälle omakorda mõned sammud edasi arenenud. Ja Business Central nüüd on majandustarkvara lahendus, mis ei ole, noh, ma rõhutan siin, et ei ole nagu raamatupidamis, ainult raamatupidamis lahendus, et tihti nagu öeldakse, et okei, aga hea, võtame Navi, vanasti Navi, Business Central paneme sinna finantsi tööle, aga kus ma seda ladu võiks teha, siis tegelikult Business Centralis on olemas kogu ettevõtet katte protsess, et noh, siit jooniselt on ka näha, et loomulikult algab finantsist, ostud, müügid, kogu see tarnahela pool on olemas laomoodul. Ladu saab teha, saab nii lihtsamalt teha, saab ka suuremalt teha, keerulisemalt teha, kui on suured laod, aadressid, riiulisüsteemid ja nii edasi. On olemas tootmine, jälle lihtsamalt, keerukamalt, kas siis lihtsalt komplekteerin paarist kaubast uue kauba või mul on näiteks mingi liini või projekti tootmine juba masinatega ja inimestega. Meil on projektide haldus on olemas, meil on olemas hooldusmoodul, on olemas palkpersonal, on olemas kogu seda äriprotsessi kattev analüütika. Ehk tegelikult tegu on tervisliku majandustarkvaraga. Aga nagu öeldud, siis ma väga palju seda protsessi põhist osa täna siin näita, et pigem ma näitan jah seda ökosüsteemi sellist. Enne ma kuhugi hakkan liikuma, siis lihtsalt mainin ära, et paremapool ääres teil peaksid olema ka selline punane nooleke ja seal saab avada mingi lisaakna, kus saab siis küsimusi küsida. Et kui teil vahepeal on kommentaari või küsimusi, siis torgake julgelt vahele, et ma katsun kas siis jooksu pealt või siis pärast vastata nendele küsimustele kas suuliselt või kirjalikult. Okei, aga liigume edasi. Teoreetiline, veel üks teoreetiline slaid tegelikult. Et Business Central kui selline, mis ma tahan rõhutada, mis võib-olla on tema eelised või mingid sellised pluss pooled teiste sarnaste lahendustele, see on see, taga on suur tootja, taga on suur partnerite võrgustik. Ma räägin natuke see ajapärast, miks see partnerite võrgustik hea on. Aga lahendus on pidevalt arenev ja seda arengut tegelikult on võimalik ka kasutajatel või lõppkasutajatel või potentsiaalsetel kasutajatel ka endal jälgida. Et kui ma nüüd korra lülitun ümber veebi poole, siis on veebis on selline aadress nagu experience.dynamics.com. Ehk kui te sinna üles vaatate, siis experience.dynamics.com on selline lehekülg, kus siis on vähegi infot selle lahenduse kohta ja tegelikult ka teiste Dynamics 365 perekonna lahenduste kohta. Aga täna ma räägin siis Business Centralist. Ja ma tahaksin näidata siin kahte kohta. Üks on selline koht nagu ideas või siis nagu mõtted. Ja see viib meid sellisesse kohta, kus siis kogutakse Microsofti poolt nii lõppkasutajate kui ka partnerite erinevaid mõtteid, kuhu suunda võiks toode areneda. Siin on kõik Dynamics 365 perekonna tooted, aga mina võtan siis ühe, võtan selle Business Centrali. Ja siin on siis näha, et see on erinevates valdkondadesse löödud, nagu nii ma ütlesin, need moodulid on, plus siit sellised üldised asjad. Ja siia tegelikult võimalik nii partneritel kui kasutajatel panna oma ideid või küsimusi, kui on huvi mingi funksionaalsus vastu. Või näha, et kuskil võiks
midagi rohkemat olla või teistmoodi . Noh , ma lihtsalt võtan näiteks , võtan üldise alalõigu ja siin on , noh , ütleme , siin on nüüd salvestatud vaated , nii nagu vanasti Navis oli . ja siis Microsoft tegelikult vastab siia , siin hääletatakse nende üle , teised partnerid ütlevad , kas see on mõttekas või mitte . ja siis vastavalt sellele , kui ta saab , tundub nagu Microsoftile arukas asi olevat ja selle taga on palju toetajaid , siis see tegelikult võetakse töösse . noh , näiteks seesama , see vaadete salvestamine , et kui mul on näiteks mingi , ma ei tea , võtame klientide list ja ma tahan seal võtta välja kilda müügimehe kliendid ja siukse vaate ära salvestada , et järgmine kord ma ei peaks neid filtreid panema , siis noh , see on nagu näha , siin on planeeritud ja mis ma võin ka öelda , et tegelikult oktoobris tuleb uus versioon ja seal on see juba sees . ehk tegelikult see asi nagu töötab samamoodi , mingi järgmine soov on siia üles pandud , see on juba ära tehtud , see on juba tootes sees ja nii edasi , nii edasi . ma vaatan , kas siin mõni teine , jah , siin on mingi soov on see üles pandud , see on nüüd Microsofti poolt ülevaatamisel . ehk sihuke mõnus , aktiivne , interaktiivne suhtlus käib ka tootjaga ja on võimalik nagu natukenegi seda toote kulgu või toote arengu kulgu endal mõjutada . see on üks pool , selles lähen korra tagasi sinna , kus oli see ideede koht . teine oluline asi tegelikult , mis klientidel on alati küsivad , et noh , täna ma võtan selle toote kasutusele , et kus ma aasta pärast olen , poole aasta pärast , siis on tegelikult ka see on nagu avalik info . on niisugune mõiste nagu roadmap , ma ei siis teagi , kuidas see eesti keel tõlkida , aga noh , niisugune tulevikuvaade . ja roadmap'is on jälle dünaamilises 3 + 5 perekond , aga mina võtan siit selle Business Centrali ja vaatan siis , siin on nüüd näha , et Business Centralil tuleb uus versioon , tuleb , suurem versioon tuleb aastas 2 korda , üks tuleb kevadel , üks tuleb sügisel ja vahepeal tulevad siuksed pisemad veaparandused , uuendused ja see pool , aga suuremad uuendused siis aastas 2 korda ja nüüd oktoobris on just tulemas . ja noh , siin on siis tegelikult ka jälle , et on võimalik veebist vaadata juba ette , et mis siis nagu tulemas on . et siin on siis näha , et oktoobris 2019 midagi uut peaks tekkima . noh , ma kerin natuke allapoole , siin on igasugused tehnilisi poolt , et see tehnoloogiliselt oleks kaasaegne ja nii edasi . ma võtan lihtsalt näiteks mõned siuksed funktsionaalsed vaated , et noh , näiteks full keyboard shortcut support , mis tähendab siis seda , et on võimalik defineerida kasutajatele kõik tegevused ka shortcut idena , kes on harjunud klaviatuuri kasutama ja võib-olla hiire kasutamine on aeglane , noh , kus on kiire müük või kindlasti laos on sellised kohad , kus sul ei olegi nagu võimalik hiirt kasutada , sul on vaja kiiresti andmed ära sisestada ja hea on , kui sa saad mingeid tegevusi välja kutsuda erinevate klahvikombinatsioonidega . ja noh , siin on erinevaid uusi võimalusi veel ja veel , et jälle võimalik , info on avalik , võimalik vaadata , noh näiteks multitasking across multiple pages , mis tähendab seda , et kui ma nüüd siin veebikliendis olen , kohe ma võtan selle lahti Business Centrali , siis on mul tegelikult võimalik ka mitu akent lahti võtta , nendega eraldi töötada , et kõiki nende kohta on väiksed täpsemad , väiksemad kirjeldused ja saab seda lugeda . ehk julgustan , kellel vähegi on huvi , kes on olemasolev kasutaja või mõtleb Business Centrali peale , siis kindlasti experience.dynamics.com on siis leht , mida võiks aeg-ajalt vaadata , et mis siin maailmas toimub ja kuhu liigub . Nii , aga siis ma liigungi , lõpetan võib-olla selle teoreetilise slaidi poole ära ja liigungi siis Business Centralisse endasse keskkonda . ja nagu öeldud , siis veel kord , et ma ei hakka täna näitama mingit funktsionaalsusi selles mõttes , et kuidas bilanssi kokku panna või kuidas ladu teha , vaid pigem proovin näidata seda sidusust teiste väliste lahendustega . et täna ma näitan pilvelahendust veebikliendis ja võtangi ette need järjest need märksõnad , mis siis webinari pealkirjas oli . nii , üks küsimus on tekkinud , proovin sellele vastata kohe , küsimus on selline , et kuidas , mis kujul siis Business Central on kättesaadav Eesti kliendile . jah , see on õigustatud küsimus , kui ma ütlesin siin , et mina näitan , demonstreerin veebi pilvelahendust , siis see pilvelahendus tähendab seda , et ta asub kasutatava veebikliendiga
ja ta asub kuskil pilves. Ehk tegelikult klient peab muretsema puhtalt ainult sellepärast, et ta siis saaks veebikliendiga interneti minna ja saaks kuhugi kindlal aadressil minna seal sisse logida ja oma lahendust kasutada. See on üks võimalus. Aga on ka tegelikult olemas teine võimalus, et need kliendid võib-olla, kes noh, mingil põhjusel, ma ei tea, kas pilve ei usalda või ei taha sinna panna, siis on tegelikult võimalik see sama lahendus püsti panna ka oma serverisse või siis mõne teenusepakkuja serverisse. Et sellised peamiselt kaks võimalust. Aga panen siin full screen, et parem oleks näha. Et see on siis töökeskkond veebi kliendis Business Central. Mainin ära, et ma loodan, et sellest ei ole hullu midagi. Ma näitan täna väikse tehniliste nüansside pärast, näitan teda inglise keeles. Loomulikult on olemas ka eesti keeles, aga täna siis on jah nagu inglise keeles. Alustan siis sellest märksõnast, mis oli webinari kutses ka, oli selline tehisintellekt. Mulle endale nagu meeldib rohkem öelda selle kohta selline masinõpe. Tehisintellekt tundub selline hästi suur ja asi olevat, mis asub kuskil, ei tea kus kaugel ja teeb kõik sinu eest ära. Siis reaalsuses on tegelikult rohkem selline masinõppe pool, mis tähendab seda, et me õpetame masinat või neid arvuteid tegema mingit tegevusi meie eest. Ehk kui on vähegi võimalik mingile tegevusele öelda, et juhul kui, ma ei tea, juhtub midagi, siis palun tee seda siin. Et see on ka loogiline matemaatiline valem, siis on tegelikult seda võimalik masinale ära õpetada ja masin saab selle siin tarkvaras sinu eest ära teha. Et see ei kehti ainult majandustarkvara kohta, kui Office'is on see juba, näiteks kui te lähete seal hakata mingit, noh, ma ei tea, seal on võimalik nüüd template valida, hakata CV'd või resümeed enda kohta tegema, siis Word tunneb selle juba ära, läheb LinkedIn'i, vaatab, soovitab teile seal mingit sarnaseid asju ja noh, see on kõik see, mida nagu masin pidevalt jälgib, mida teete ja siis omalt poolt soovitab. Aga ma näitan paari näidet, mis need business centralis on. Alustame näiteks müügiga. Võtan müügi arved lahti. Et müügi arved tehakse ikka ettevõttes, kus toimub see aktiivne müük. Võibolla, noh, mitte see tootmise ettevõtte, kes nüüd praktipõhiselt teeb mingi asja valmis ja siis müüb võibolla kuus paar müügi arved teeb. Vaid pigem jah, ikka see on mõeldud sellisele aktiivsele ettevõttele, kes pidevalt müüb ja kes klientidega suhtleb. Ja võtan müügi arve lahti. Ja ikka tuleb klientidega ette tuleb seda, et kliendid küsivad, ma ei tea, kas paremat hinda või pikemat makse tähtaega. Ja siis on küsimus, mille pealt müügimees otsustab, kas tal nüüd anda seda paremat makse tähtaega, paremat hinda. Et eks sa omas peas muidugi teab, millised on eelnevad suhted olnud ja selle pealt otsustab. Aga üks võimalus on see, et vaadata, kuidas klient peab nendest kokkulepetest kinni, mis me oleme teinud temaga. Näiteks üks kokkulepe võib olla makse tähtaeg või kuidas tema oma arved maksab. Ja siin on selline funksionaalsus nagu predict payment, ehk siis ennusta, kuidas milline on kliendi makse käitumine. Ehk mul on praegu see sama firma Datum Corporation on lahti ja tegelikult kui ma nüüd seda predict paymenti siin vajutan, siis ta võtab käib läbi selle ajaloo, mis meil selle kliendiga on olnud, müügiarvete makse tähtajad, selle vastu, kuidas on klient maksnud ja teeb sellise omapoolse soovituse või otsuse, et jah, nagu käesolev klient suure tõenäosusega see arve saab maksta õige aegselt. Ja kui nüüd müügimehel näiteks on mingi kauplemisvoor pooleli, siis ta saab noh, vaadata, et tundub, et tegu on usaldusärse kliendiga, mis mitte talle, ma ei tea, viis päeva makse tähtaja pikendust anda või kuskilt mingit soodustust anda. Ehk praegu see masin õppe või masin võtab siis ära selle töö, et ma lähen kuhugi teise moodulisse või võtan mingi analüütika osa lahti ja vaatan ise, võtan aruande selle kohta, kuidas klient on, milline on tema makse käitumine olnud ja teen siis selle põhjal otsused. Et jäävad mingid klikid jäävad vahelt ära ja kindlasti nagu kiirendab ka seda protsessi. Et see on üks näide. Kus siis veel on? On selline koht, võtame lahti näiteks tootepuu või tootekataloogi, mis meil siin lahenduses on. Ja meil on siin erinevad tooted, kõiki tooted müüakse, kõikidel tootel on mingi laoseis. Ja see sama Business Central või see masinõppe, tal on öeldud nüüd, et jälgi nende toodete müügiaktiivsust ja laoseise ja paku välja, et millised need laoseisud ja müügid võiks tulevikus olla, arvestades seda, milline on ajalugu olnud.
loomulikult, kui selliseid järeldusi hakata tegema, siis on nagu oluline, et ees oleks piisavalt seda andmestikku. Et kui sa oled nagu kuu aega seda lahendust kasutanud, no, siis ei ole suurt järeldus ei ole seal teha. Et selles mõttes, et igasuguste selliste analüüsi pealt soovituste andmine vajab tegelikult mingit andmestikku alla ja noh, julgelt võiks öelda, et pigem ei räägi siin kuudest, vaid räägime aastatest, et siis lähevad need ennustused lähevad täpsemaks. Aga nüüd vaadata siia allapoole, siis siin on näha, et siin on selline koht nagu forecast ja antud juhul siis see masin vaatab, mul on siin praegu aktiivne, on mul siin see V-filtri toode ja vaatab, et milline võiks vastavad müügile olla selle toote laoseis, juhul kui ma ei tee vahepeal mingit täiendavad ostutellimusi. Et noh, ütleme, et homme on mul ta veel 4 tükki laos, kuid siit järjest edasi suure tähemusega müün 10 tükki ära, siis mul on juba või 14 või 18 tükki müün ära, on mul laos aldo juba miinusest 14 nii edasi. Mis tähendab seda, et mul peaks tekkima kuskil mingi punane tuluke põlem minema, et mul laoseis läheb miinusesse suure tõenäosusega ja kui ma pole selle peale mõelnud, siis on mul nagu viimane aeg selle peale mõelda, et kui selline tavapärane müük, nagu mul seni on olnud, jätkub, siis on laoseis miinuses. Ja mul tegelikult siis samast, noh, mul on võimalik vaadata ka sales või müügiennustust. Eks see müügiennustus on osalt seotud ka selle sama laoseisuga, et kui ma midagi ära müün, siis ju tegelikult laoseis väheneb. Nii. Ja tegelikult siin samas on võimalik siis kohe ka noh, vajadusel, kui tõesti on, siis ma saan teha siit ostutellimuse. Ostutellimus siis tehakse, süsteemis on ära öeldud, mul selle filtrile on mingi eelistatud hankija, kes mul siin on. Ja noh, praegu ta arvas siis, et see ostukogus võiks mul olla 43 tükki, et mul siis mingiks ajaks see laoseis oleks normaalne. Mis nüüd nagu väike märkus siia juurde, et mis nüüd nagu nendele igasuguste ennustustele ja masinõppele on see, et sa pead ikkagi masinat õpetama, mida ta seda teeb ja kuidas ta seda teeb, et kas ta siia pakub nüüd 43 või mis olemiga nüüd ta seda võtab, et milline periood mul peab olema kaetud laos, et ma saaksin rahulikult müüa, et masinat peab ikkagi õpetama. Nii vahepeal üks küsimus tuli arvatavasti seoses sellega, kui ma rääkisin sellest andmeajaloost, siis oli küsimus, et näiteks kui on kasutusel mingi teine majandustarkvara, kas siis siia on võimalik see ajalugu sisse importida. See aus vastus sellele on ükskõik milliselt tarkvaralt näiteks business center peab üle tulla, siis selle ajaloo kaasavõtmine on selline keeruline ettevõtmine, selline challenge. Et puhtalt juba selle pärast, et need kandid on palju, nad on erinevate tunnustega, need andmestruktuurid on erinevad ja ta võib olla selline päris keeruline ettevõtmine. Et me oleme läbi ajaloo vist teinud ise sellist paar tükki. No, ütleme siin 15-20 aasta jooksul paar tükki, kus me oleme detailkannetega üle tunnud ja need on väga suured ja ajamahukad projektid, et pigem kui on vaja mingit sellist ajalugu, mille pealt teha siis sellised järeldusi, siis on selline võimalus, et me oleme näiteks 6 aldot mingit asjade pealt aastalõikes sisse importinud ja see on selline vähe lihtsam pool. Nii, aga näitasin siis veidike seda masinõpet praegu oli siis see, kuidas müügi puhul ennustab maksekäitumist, siin ennustab seda laoseisu. Üks masinõppe näide on mul veel, kui ma pärast Outlooki tulen näitama, et siis ma räägin veel natuke korraks masinõppest. Nii, aga tulles tagasi nüüd Business Centrali juurde. Üks asi, mis ma veel tahaks näidata, mida ei olnud küll seal webinari pealkirjas välja toodud, aga mis on selline minu arust täitsa mõnus uus kontseptsioon Microsofti majandustarkvaradel minu arust kõigil, on ingliskeeles on selle nimi extensions, eesti keeles on tõlgitud laiendused, kuid inimkeeli võib öelda, et need on nagu appid. Et mis see app on siis? Et see on ka üks asi, mis minu arust on selline eelis nagu konkureerivate lahenduste juures on see just see appide teema. Mis see tähendab? See tähendab seda, et kui te nüüd selle business centeri lahti võtate, siis on teil see lahendus selline nagu ta on siin. Meil on ostmüük, kants ja kõik need asjad on siin sees.
ja nüüd on küsimus, kuidas mingi ettevõte ise toimetab. Ja nagu elu on näidanud, juba keskmised ja suured ettevõtted, tegelikult neil nad toimetavad, neil on mingid omad nüansid oma tegemistes sees, kuidas nemad toimetavad. Ja see tähendab seda, et tuleb natuke seda lahenduse loogikat pöörata vastavalt sellele siis, kuidas nad toimetavad. Mis tähendab, et tuleb teha sellised kohandusi või arendusi. Ja nüüd nimetataksegi neid kohandusi ja arendusi, nimetatakse äppideks. Ma näitan paar näidat, et on olemas põhimõtteliselt kahte sorti äppe. Ühed äppid on sellised, mis on avalikud, mida on võimalik siis alla tõmmata, osta, installeerida. Ja teine osa äppidest on sellised, mis on siis kliendispetsiifilised. Mida ei taheta jagada ja mis ongi nagu, ei olegi mõtet teistega jagada. Aga ma teen ühe näite, teen lihtsalt üks avaliku äpi põhjal, et kui nüüd on mingi funksionaalsus vajandus, et kõige lihtsam on näide tuua võibolla telefoniga. Et kui te telefoni ostate, siis te mäleta, mis seal küll olla võib uuel telefoni, noh, sellega saab helistada ja võibolla saab, noh, ma ei tea, midagi mängida Angry Birdsi ka, aga kui näiteks tahate taksot sõita, siis seda võimalust seal ei ole. Ja te tahategi laiendada seda funksionaalsust, seal lähete sinna poodi, ostate siis Uberi või taksis või Bolti äppi ja hakkate taksot sõitma. Või tahate sporti teha, seda jälgida, lähete jälle kuhugi poodi, tõmbate alla või ostate sellele Endomondo äppi. Tegelikult see sarnane kontseptsioon on ka siin Business Centralis. Et nimetatakse seda selliseks asjaks nagu Extension Marketplace või siis laienduste turuplats eesti keeles, mis tähendab siis seda, et on mingi kogus partnerite poolt tehtud äppe. Ja siin tuleb nüüd jälle mängu see, et miks Business Central on hea, et tal on palju partnerid. Ongi see, et üle maailma kõik treivad mingid äppe või mingid funksionaalsusi ja sellest on võimalik osa saada ka teistel partneritel, ka meil siin Eestis. Ehk näiteks, kui ma tahan siin, miski pärast tahaksin nendel Business Centralis Kanada palgamoodulit, siis palun väga, see on nagu siin olemas. Ja eks see põhimõte on nii nagu ka telefonis, et sellised lihtsamad äppid on tasuta, keerukamad äppid ikka küsitakse mingit raha. Et noh, kui me võtame näiteks kas või nii, panen siin otsingus, Estonian localization, mis tähendab siis Eesti põhised äppid. Et kui me nüüd vaatame, siis siin tegelikult ongi, noh, selline app, mis paneb siis Business Centrali peale eesti keele, teine app, mis teeb intrastati, käibemaksuga seotud teemad, pankadega seotud suhtlemise teemad, äriregistriga seotud. Ehk see, et ka Business Central oleks Eesti seadustele vastav, ka selleks on omad appid olemas. Et need on ka siin juba appi poes müügil. Aga ma näitan ühe näite. Võtame näiteks tasuta appid. Võtame tasuta appid ja ma lihtsalt surfasin siin ringi ja leidsin siit kuskilt sellise appi. Ma vaatan, panen siia drag and drop. Et selline lihtne appikene, mis on täitsa tasuta saadaval. Aha, tahab, et ma hindaks, ma praegu ei hakka hindama siin. On täitsa tasuta saadaval, siin on kirjeldus, mis ta teeb, siin on väike video, väiksed pildikesed ja tegelikult selle kasutajal nüüd on võimalik endal see alla laadida ja oma Business Centralis külge panna. Lihtsalt get it now, nõustun siin erinevate asjadega ja tegelikult mul ta hakkabki alla tõmba. Mina tõmbasin ta siia alla ära, mul on siin juba olemas. Ja mis see nüüd tähendab, mis ta mulle juurde andis? No näiteks, ma võtan kliendid. Võtan kliendid ja võtan siit, on selline klient, panen siin, nii, on selline klient nagu PC Sitera. PC Sitera kliendikaardile nüüd selle appiga tehti juurde selline koht, mida nimetatakse customer links, et ennem sellist kohta ei olnud. Ja mis ta siis võimaldab? Ta võimaldab siis kliendikaardile panna erinevat infot failide kujul või mis iganes kujul. Et kui ma toon mingi näite, ma vaatan, kas mul on siin lahti üks File Explorer. Et näiteks mul on mingi leping tehtud selle sama PC Siteraga. Ma tõmban ta siia ja mul on see fail siin olemas. Ja ongi niimoodi, mul on võimalik talletada mingid erinevad faile. Mul on tahan võtta veel mingi faili, panen siia juurde. Ops,
ilusti olemas. Ja siuke väike funktsionaalsus tükk ilusti olemas, noh, näiteks toodete puhul, ka tootekaardile tekib see sama asi, toodete puhul panna näiteks mingid sertifikaadid külge või manuaalid külge või midagi sellist ja väga mõnus siuke pisike funktsionaalsus. Mis on veel hea näiteks, kui ma võtan, noh, ütleme, et võtan näiteks müügipakkumise tahti, kuidas need müügipakkumise teen, mul on, ma ei tea, mingi suhtlus toimub seal kliendiga müügipakkumiste puhul ja võtame see sama, ma olen teinud firmale Alpine Ski House, olen teinud mingi müügipakkumise ja mul on siin sama moodi see ja ma näiteks tõmban siia Exceli, kus mul on tehtud mingid kalkulatsioonid, et see nüüd ei lähe kliendile kaasa, aga see on mul siin endal olemas või näiteks ma võtan, mul on Outlook ja mul on mingi maili vahetus selle kliendiga, tõmban selle maili lihtsalt siia ja palun väga, mul on see mail nüüd siin olemas, ma saan ta siit lahti võtta ja vaadata, mis mul siin olnud. Et siuke mõnus selle väike funksionaalsus äppiga tasuta, aga noh, neid äppe on seal veel, varsti ilmub sinna, näiteks Eesti palga äpp ilmub sinna, mis küll ei ole tasuta, aga saab jälle lihtsalt, on vaja üks päev hakata palka kasutama, saab äppi alla tõmmata, ära maksta selle eest ja noh, seadistused teha ja ongi võimalik kasutama hakata. Et see siuke äppide või laienduste kaudu funksionaalsuse suurendamine on ka minu arust Business Centerle siuke mõnus võimalus, mida väga-väga paljudel toodetel ei ole. Nii, vaatan, paar küsimust on tekinud. Küsimus on, kas äppide turvalisus on Microsofti poolt tagatud? Jah, vastus on jah, sest selleks, et see app sinna poodi üldse tekiks, et noh, ta ei ole päris niimoodi, et suvaline partner saab sinna midagi üles laadida. See läbi põhjalikud testimised nii Microsofti poolt, sinna tuleb teha dokumentatsioon taha ja jah, seal on see sertifitseerimise pool on taga, et selles mõttes on see turvalisus tagatud. Üks küsimus veel, et kas kõik äppid lähevad poodi? Ei, kõik äppid ei lähe sinna äppide poodi, nagu ma ütlesin, et on olemas sellised äppid, siis mida on võimalik seda alla laadida, mis on sellised laialt kasutatavad. Ning teine pool on ikkagi need, mis on tehakse kliendile spetsiifiliselt tema äriprotsessi jaoks. Nii, praegu küsimustega ühel pool. Rääkisin veidike masinõppest, rääkisin veidike laiendustest ja nendest äppidest. Põika nüüd analüütika poole. Et analüütika on ikka, et milleks siis majandustarkvara on. Et ühelt poolt on see, et andmed ühest otsast sisse saada ühted inimeste poolt ja teiselt poolt siis see, et nende andmete põhjal teha analüüsi ja teha ettevõtte põhiseid otsusid. Ja kuidas need otsusid teha, et ega otsusid tegelikult ei tee ainult tegevjuhtkond, kes vaatab seda suurt pilti, vaid need otsusid on vaja kogu aeg teha. Et kas me, kui ma võtan siin samas, et siia keskkond on ka välja toodud, sellised, noh, on võimalik tuua siit põhilised KPI-id välja või võtmenäidikud, et praegu on mul siin üle tähtaja müügiarved, üle tähtaja ostuarved, et noh, on võimalik teha nad ilusti punaseks, roheliseks, kollaseks, kuidas keegi soovid, et nad silma hakkaks ja noh, jälle saab kiiresti nagu otsuseid teha. Ja samamoodi nagu siin allpool on ka näha, et mis mul siin mingid tegevused on pooleli, et palju mul neid on ja kas ma peaksin nendega tegelema või mitte. Et siuke kiire analüütika. Nii nagu igas tarkvaras, majandustarkvaras on Business Centeris ka mingi kogus siukest sisseehitatud aruandeid ja sisseehitatud graafikuid, mida saab kasutada. Et no siin on näiteks toodud mingid näited. Võtame, vaatame siin. Siin on neil erinevaid. No, võtame mingi muu aruande, mingi lihtsa, no, cash flow, rahavoogude aruande. No, võtab siis kokku, palju mul müügipoole pealt on nagu müügiarvete pealt tulemas, palju mul ostu pealt on välja minemas. Palju mul kuskil raha on ja mis see siis kokku siuke cash flow või rahavoog mul on, et siuksed lihtsamad aruanded. Et üks pool on jah see, mis on nagu business centeris sees või majandustarkvaras sees, aga juba mitu aastat me näeme, et nende osatahtsus järjest väheneb. Neid kasutatakse tegelikult pigem siuksed operatiivjuhtimiseks, kuid siuksed strateegiliseks juhtimiseks või suurte andmehulkadega töötamiseks ei kasutata enam majandustarkvaras sees olevaid tööriist või selleks on eraldi tööriist, et noh, räägin veidikene siuksest tööriistest nagu on Power BI. See on nüüd Microsofti toode, mis praegu maailmas kõvasti ruulib, Gartneri järgi kõige parem toode,
Eesti turul on veel erinevaid tooteid, on ClickView'd ja SAP PO-d ja neid lahendusi on erinevaid. Aga mis on selle Power BI jälle hea võlu, on see, et teda on võimalik siia sama Business Centralisse sisse panna. Et kui ma võtan korra, panen selle full screen ära, võtan Power BI.com lehekülje, noh, kes ei ole veel selle asjaga tuttav ja soovib andmeid natukenegi analüüsida, siis ma kindlasti soovin seda lehekülge külastada. Siin saab teha tasuta konto, saab oma andmeallikad sinna külge panna ja saab juba teha seda analüüsi. Et kellel on pivoo tabelid ja see pool on nagu tuttav, et siis kindlasti saate selle asjaga hakkama. Noh, siin on võimalik võtta siis, noh, näiteks võtan Business Centrali andmebaasi aluseks ja selle põhjal teeme mingid aruanded. Ma teen siin keskkonnas aruanded valmis. Üks võimalus on siis see, et jagan seda aruannet oma maja sees ja igaüks siis, kes tahab aruandlust vaadata, tuleb siia vaatama. Või teine mugav võimalus on, et mingid aruanded saab siia ka Business Centrali peale tuua. Ehk siin samas see sama aruanne tegelikult, mis mul siin on ka siin Business Centralis sees. Ja mis on veel eriti mugav, on, kes tahavad nagu noh, andmetega mängida, siis siin on tegelikult võimalik, siin samas Business Centralis sees on võimalik see Power BI, see sama, mis ma tegin eraldi lehekülje lahti, on võimalik ka siin see välja kutsuda ja siin siis aruannet muuta. Et noh, kui ma võtan selle tabeli tahan, noh, ma võtan hästi lihtsa näite praegu, tahan kuidagi teistmoodi teda näidata, teen save, võtan või kuskilt mingid andmeallikad juurde, ja mul tegelikult on Power BI-s see aruanne muudetud, saan siin kasutada. Ja noh, mul võib siin olla ka rohkem, et kui mul siin on pikem nimekiri, mingid finantsid, müügid ja nii edasi, et neid aruandeid võib olla rohkem. Kus need veel on? On tegelikult kaks kohta veel. Kui ma võtan nüüd näiteks, võtame tooted või ütleme toodete või klientide loend on, siis tegelikult ka siia kiirvaatesse on võimalik need aruanded välja tuua. Noh, praegu ma tõin selle sama aruande siia välja, kuid võib tuua ka siukest tootest sõltuvad aruanded. Noh, näiteks, et ma olen siin praegu Atlas veefiltri peal ja samas see aruanne võtabki selle Atlas veefiltri näiteks mingid müügitulemused ja kuvab mulle siia näiteks ajajoonele, kuidas on siis Atlas veefiltri müük olnud või milline on ta laoseis või see pool. Ehk see siuke analüütika tööriist lõppkliendile või lõppkasutajale on nagu minu arust tänapäeval juba nagu siuke väga oluline, et kui tarkvara valida, siis see peab kindlasti olemas olema. Et võib-olla esimesel päeval tundub, et ei taha eriti mingid aruandeid väga palju võtta, aga mida rohkem jälle andmeid tekib, siis seda rohkem tekib sellist analüüsi vajadust ja siis on nagu selline tööriist on kindlasti väga oluline, et see olemas oleks. Nii, analüütika poole pealt siis on jah, et on sellised lihtsalt KPI-d, võtmenäidikud, on sisse ehitatud aruanded ja on siis see liidestus ka Power BI-ga. Üks küsimus tekis jälle, on siin küsitud, kas Power BI-s on võimalik ka andmeid mujalt võtta. Jah, et Power BI andmemudelid võivad olla ka rohkem, ei pea olema Business Central, võite sealt kuskilt ka mingi Exceli võtta näiteks kõrvale, et või teil tuleb veebist, tuleb mingi, tahate, veebist tuleb näiteks külastavate statistika ja vaatate, Business Centralist tulevad müügi andmed ja tahate siis korrelatsiooni, vaatate, et kuidas seal veebiklikid lähevad üles ja müük läheb üles või on vastupidi, et kas seal on mingi korrelatsioon või ei ole. Ja. Et vastus on jah, et andmeallikad võib olla mitu. Nii, natuke on analüüsi poolega seotud ka Excel, et noh, Excel on see kõige levinum lahendustarkvara või analüüsi tarkvara tegelikult. Ja näitan paar võimalust, mis Exceliga on võimalik teha. Point on selles, et Business Centralis tegelikult enamus kõiki, ehk peaaegu kõiki andmeid on võimalik saata ka Excelisse seal töödelda. Et ma võtan sellise koha lahti, see on sellise spetsiifiline mõiste. Item Ledger Entries, see eesti keeli tähendab seda, et kaupadega tehtud tehingud, kõik kaupadega tehtud tehingud, kanded on mul siin nüüd selles tabelis ära toodud. Noh, siin on näha, mul on siin ülekanded, mul on siin ostud, allpool on müügid ja nii edasi. Ja nüüd mul on võimalik tegelikult kogu see kaupadega tehtud kannete osa saata Excelisse.
noh , Excelis siis ma saan juba ise analüüsida , et nii kuidas ma tahan , teen väikse pivoo tabeli sinna peale . Et jälle mainin seda pivood , et kindlasti ma soovitan seda mõiste meelde jätta , ära õppida . ja noh , siin ongi mul kogu andmestik , teen selle pivoo siia peale ja hakkan siit siis , ma ei tea , hakkan siit siis tõmbama mingid , ma tõmban hästi kiiresti praegu , teen midagi ära ja ongi mul niisugune aruanne valmis ja saan lihtsalt refresh ida andmeid ja tuleb . nii , ja mis Exceliga veel üks võimalus , et üks asi on see , et ma teen mingit analüütikat . teine võimalus on see , et ma kasutan Excelit , kas nüüd andmete sisestamiseks või andmete siukseks , noh , ütleme andmete korrigeerimiseks , andmetega töötlemiseks ja pigem siukest staatilist andmetega töötlemiseks . et kui ma võtan näiteks, mul on siin klientide nimistu , mul praegu siin kliente palju ei ole , siis ma nüüd ei võta siit Open in Excel , vaid ma võtan Edit in Excel ehk ma siis tahaks proovida redigeerida seda nimistut Excelis . ehk redigeerimine tähendab siis seda , et ma nüüd muudan neid andmeid ja see muutmine siis võiks tähendada seda , et ma saan neid andmeid ka siia tagasi saata , et nüüd võtab Excel , võtab , peaks võtma ühendust Business Centraliga ja nüüd kui ma vaatan , panen korra natuke teise vaate , panen siuke vaate , et oleks näha , et tegelikult mul on klientide kohta on rohkem andmeid , mul on siin müügid ja kõik asjad , kui ma siit olen , millises vaates ma näen , vaatan seda . ja see saadetakse tegelikult , kõik saadetakse Excelisse ja nüüd kohe iga minut , iga sekund peaks tekkima seesama nimistu koos kõigi nende teiste andmetega . ja mul on võimalik siis neid andmeid siin muuta . loomulikult ma ei hakka muutma neid andmeid , mis on noh , mingi kannete pealt tulnud , et noh , kui ma võtan siit sellesama , võtan jälle listi lahti . et mul on siin saldo on 3036 , et seda ma loomulikult Excelis muuta ei saa ja tagasi saata , et see on kannete pealt tekkinud number , et seda ta ei luba teha . aga kui mul on näiteks noh , mul on siin mingid staatilised andmed , aadressid , nimed , noh ütleme , et mul oli firma nimi Rele Cloud , noh tema muutis oma nime , sai nimeks , ma ei tea , aktsiaselts Heategevus . aktsiaselts Heategevus ja kui ma nüüd panen siit , vajutan publish , siis heal juhul saadetakse need andmed tagasi , kontrollitakse , ega ma ei taha midagi siukest ära muuta , mida ei tohi muuta , ehk nagu ma ütlesin , needsamad numbrilised väärtused . ja kui ta need on kontrollitud ära teinud , siis ta saadab tagasi ja see info tekib tegelikult siia . vaatan nüüd just praegu käib see asi kuidagi maru aeglaselt , et ma siia praegu pidama ei jää , ma tulen hetke pärast siia tagasi , et ma liigun edasi , kuna tegelikult ma ei tea , kas meil oli pool tundi või , aga näidata on veel küll ja küll . näitan sellist asja , milleks on Outlooki integratsioon , siis Outlooki integratsioon Business Centraliga . võtan lahti selle veebi Outlooki , et oleks lihtsam näidata . veebi Outlookis , mis Outlookis tehakse , Outlookis tulevad sul mingid sõnumid , saadetakse mingid sõnumid ja kõige lihtsam näide , noh , on siin , hakkan uut maili kirjutama . enamasti ma tean , kellele kirjutan , ütleme, et ma ei tea , kellele ma kirjutan ja mul on siit samast võimalik tegelikult välja kutsuda Business Centrali kliendi loend ja sealt valida siis see kontakt , kellele ma tahan oma maili adresseerida . et kui ma nüüd vaatan , siin on minu need kliendid paremal pool ja noh , ma tean , et ma Meganile tahan saata maili . mis nüüd on veel see , et ta võtab nüüd siit selle kontakti , paneb ilusti sinna tuureale , siis teine positiivne asi on see , et ma tegelikult näen siin igasugust infot , mis selle kliendi kohta on , et kui ma igapäevaselt suhtlen , saadan maile , siis ma näen ka , noh , palju tal on näiteks saldo , palju tal on üle aja , kuidas tal üle aja on , 2 nädalat on siin 20 000 , rohkem on siin 30 000 . palju tal on lahtisi dokumente , müügidokumendid , palju tal on tarneid ja nii edasi . siin allpool tulevad veel siukest lisaanalüütikat , et ja kõik need , noh , kus on näha sinised numbrid , need on sisse vajutatavad , et saab kenasti ka minna need numbreid lähemalt vaatama . nii , aga mis veel , ma saan siin teha tegelikult
ka näiteks otse tahan teha mingeid arveid või pakkumisi, siis siinsamas Outlookis ma saan teha tegelikult ka pakkumise. Et ütleme, et teeme ta veidike suuremaks. Teen selle samale Meganile, kes siis kuulub PC Sitter alla, võtan ja nüüd ta peaks siis mulle selle sama müügipakkumise vormi panema. Noh, valin mingi toote, mis ma talle tahan. Atlas V-filter tundub selline popp asi ole, et noh, paneme siis natuke mingi teise hinna ja ongi ta meil tehtud, et pakkumine tehtud. Ja nüüd, kui ma tahan, ma võin ta siit tegelikult siit samast ka kohe teele panna, et saata emailiga siis sellele kliendile näiteks. Noh, ütleme, paneme siin send by email. Ja mis ma nüüd send by emailiga tahan veel näidata, nüüd ta touchib mulle ilusti selle pakkumise siia. Mida ma nagu eraldi hakkan näitama on see, et need dokumente pakkumisi põhkesid ja ka neid emaili podisid saab Wordi abil lõppkasutaja ise muuta. Et siia ma tegin nagu sellise veidik imeliku, noh, siin oli see ametlik ingliskeelne see, ma tegin umbes 3-4-5 minutiga, ma tegin siia sellise natuke teise põhja, muutsin siin nimesid ära, panin siia mingid andmeid juurde. Ehk seda on võimalik ka Wordi abil teha, et niimoodi on nagu Word seotud siis selle business centraliga. Nii, tuli vahepeal ka küsimus, kas on võimalik lisada Power Appe eraldi kastikestena, nagu on Power BI. Kui tekib vajadus muuta seotud andmed, mis asud mõnes muus süsteemis. Ma nüüd täpselt võibolla ei saanud sellest küsimusest aru, aga kui nüüd Power Appe, ma jään praegu selle vastuse võlgu, võibolla pärast suhtlema ja selgitama, mis siin Power Appide ja Power BI all täpselt mõeldud on. Aga ma lähen edasi. Ja niimoodi ongi Outlookis võimalik otse Outlookis teha pakkumised, vaadata näiteks statistikat. Mul on siin see PC Sitera, võtame siis mingi statistikaga selle pakkumise kohta või kliendi enda kohta, et kõike on võimalik siin teha. Nii, aga ma näitan ühte asja veel, kui ma ennem lubasin, näitan veidike seda masinõpet ka siin, siis mul on siin üks näidis e-mail. Ma saatsin siia oma mailboxist e-maili, et siin on näha, et ma olen saatnud e-maili, et kodulehelt vaatasin teile sellised tooted ja kas te saaksite siis teha mulle pakkumise või mis iganes, et midagi 10 tükki, 20 tükki, 30 tükki. Siis nii nagu enne öeldud, on võimalik tegelikult siit otse teha see pakkumine. Et ma võtan siit samast sales quote, new sales quote ja tegelikult hakkabki see tegema. Ja mis nüüd on seotud selle masinõppega on see, et kui siia vaadata, siis ta ütleb mulle, et see taustal keegi masin siis skännis läbi minu mailipodi, messagepodi ja võrdles seda minu Business Centrali tootelistiga ja leidis, et seal on mingid sarnasusi. Ja noh, siin olidki tegelikult üks ühele mul ilusti kopeeritud need tootenimetused siia ja siin on näha siis, et need samad, mille kohta mul on pakkumist küsitud, need on siin nende kogustega, on siin ilusti ja tegelikult ma võin siin öelda, et okei, see on täitsa okei ja mul on tegelikult paari nupuvajutusega, mul on siis pakkumise põhivalmis, et siin ma nüüd siis saan, et võtab mul nendelt kliendi spetsiifilised hinnad, vajadusel ma saan siin, noh, teen mingid meeletud soodukat ja nii edasi, või teen teise hinna või teen soodukat või mis iganes, aga noh, noh, ma olen proovinud ka, et kui siin on näiteks kattuvad nimetused, ühesugused nimetused, siis ta ütleb, et ta leiab mingi konflikti ja siis peab otsustama, kas sa võtad ühe või teise toote ja nii edasi. Aga noh, jälle, et see masin õppe kuskil taustal tegutseb ja siis teeb sinu eest mingit osa tööd jälle ära ja teeb sulle selle otsustamise veidike lihtsamaks. Ja noh, see on võimalik jälle siis samamoodi pakkumine siin teele panna ja ära saata. Et see on siis see sidusus Outlookiga. Nii, näidatud on, sai siis Power BI põgusalt, Excel põgusalt, natuke masinõpet põgusalt, Outlooki põgusalt. Ma Wordist rääkisin lihtsalt, et seal on võimalik siis neid dokumentide põhjasid kujundada.
nii , vabandust , mul siin midagi plõksib , aga tuli üks küsimus veel , et mis Excel peab olema , et niimoodi saaks töötada . Excel peab olema , kui nüüd Business Central kasutusele võtta , siis alates 2016 , 2019 või siis Office 365 . nii ja lõpetuseks ma näitaks sellist asja , mis võib-olla lõppkasutajal igapäevaselt ei ole nagu tuttav . Aga kui vaadata nüüd , kui kellelgi on Office 365, siis teil on mingi kogus neid Office 365 äppe siin . Noh , kõige lihtsamad on Wordid , Excelid ja need samad asjad , millest ma rääkisin . Aga on olemas niisugune asi nagu Power Apps . Power Apps on Microsofti poolt niisugune keskkond , kus siis vähemalt marketingi loosungi mõistes , et ilma programmeerimise oskuseta on võimalik luua äppe . Noh , sellesse mõninga reservatsiooniga võib suhtuda , et natuke ikka tehnilist taipu on vaja ja päris igaüks seal neid äppe looma ei pea . Ei saa , aga mis on positiivne , on see , et tõesti on olemas eraldi keskkond , kus sa võtad jälle , et nii nagu sa Power BI-l võtad mingi andmeallika alla ja hakkad seal analüüsima , siis Power Appsil on samamoodi , et sa võtad mingi andmeallika ja hakkad seal neid andmeid kasutama ja teed sinna siis mingi äriloogika peale . Et noh , ma näitan ühe hästi-hästi lihtsa näite algatuseks . Ma võtan andmeallikaks selle sama , minu kasutaja on see admin ja lähen Business Centralisse . Nüüd ta peaks vist mulle pakkuma , millisest ettevõttest ma tahan andmeid võtta . Ja nüüd on see , et millisest andmetabelist ma tahan andmeid võtta , et siin on kõik need Business Centrali andmetabelid . Noh , praegu ma võtan ühe , see on niisugune lihtsam , võtan kliendi andmete tabeli on ju ja võtan sellega ühendust ja siis ta teeb mulle niisuguse esimese lihtsa äpi valmis , mida ma saan siis hakata mudima ja neid tegema . Noh , milleks neid äppe vaja on ? Noh , üks on näiteks , kui inimesed käivad kuskil väljas , tahavad mingit infot tarbida ja võib-olla ei taha logida kuhugi Business Centralisse veebi kaudu sisse , siis on harjunud äppidega tegutsema , siis on äpp näiteks või kui keegi tahab raporteerida näiteks oma aegasid kuskil , teeb mingit tööd nii-öelda põllu peal , tahab registreerida aegasid , siis saab seda teha . Ja noh , siin ta tegigi niisuguse lihtsa äpi valmis . Noh , ma panen käima selle , et kas veebis või siis telefonis lahti võtta või mul olid kliendid , mul on mingi PC sitera siin , lähen edasi , näen PC sitera andmeid . Ja nüüd seda on võimalik siis ise muuta , et noh , kui ma lähen , ma teen siin paar näidet lihtsalt , mul ei ole mõtet siin pikalt jääda . Et noh , ma näitan , et mul on siin , näitab praegu siuksed , et mul on siin see kliendi number , näitab ülevalt alt kliendi nimi ja siis tema aadress , et noh , mul on praegu linn . Ma võin ju siin valida ka näiteks , ma ei tea , tänava on ju , siis muudab ära või ma ei taha üldse aadressi näha , ma tahan hoopis siukest äppi , noh , overdue amount , kus mul on siis võlas olevad need saldod üleval , et kui keegi tahab kuskil , käib klientide juures , tahab näha , noh , teeme ta punases ka , siis ta on ilusti näha . ja mul ongi siuke pisike äpp tehtud , et noh , see on siuke hästi lihtne näide , aga point on selles , et töövahend on selline , et noh , nüüd ma näen , et võtan lahti , kuskil olen PC sitter , jah , võlasaldo 50 , peaaegu 54 000 . vaatan tema mingeid täpsemaid andmeid , võib-olla mul on mingi kirjutamis või redigeerimisõigus , võtan siit näiteks , et PC sitter veebisait on , ma ei tea , tere , noh , parem midagi mitte tavalist , tere tulemast . Et ma siinsamas äpis tegin mingi muudatuse . Nüüd ta uuendab midagi , kui ma nüüd lähen tagasi Business Centralisse , võtan selle PC sitter kaardi lahti , siis ideaalis võiks mul olla see muudatus ka juba siin kajastatud . jah , et siin ongi näha , et see siis tuli ilusti , tuli ka siia , et see home page address , et jälle suhtleb , kasutab neid Business Centrali andmeid , on võimalik teha siukseid äppe , et noh , siin peab mõtlema , et milleksegi siis hea võib olla . Tuli ka vahepeal üks lisaküsimus , et kui ma nüüd rääkisin jah , et võiks siin neid saldosid vaadata , siis küsimus oli , kas mingi mobiilis või tahvlis on ka mingi klient olemas , siis see tegelikult on jah , et on võimalik veebibrauseris , mis on siis arvutis ja on tegelikult spetsiaalne äpp on olemas ka nii iOS-ile ja Androidile , on olemas telefoni ja tahvli jaoks . ma korra vaatan , võib-olla lõpetuseks , kas mul õnnestub ühendust luua . Õnnestub ühendust luua , ma näitan korraks hästi kiiresti siis lõpetuseks seda äppi ka . nii ,
ütlen , et võib . nii , nüüd ta peaks mul võtma ühendust , jah . nüüd te peaksite ka minu telefoni nägema ja siin keskel on seal selle võilille keskel on siis Business Centrali äpp ja tegelikult noh , see selline näeb nüüd äpp välja , et ta on tehtud ikkagi spetsiaalselt telefoni jaoks . Kõik need asjad , mis mul olid sealsamas veebikliendis , on tegelikult siin ka olemas . Needsamad aruanded , mis ma näitasin , siis kontoanalüüsid , kui ma tahan siit vaadata , noh , ma ei tea , kliente , siis siit ma saan kliente vaadata , tegelikult ma saan seda saldut on ju siit ka vaadata , ei ole nagu probleem , et võib-olla selle jaoks ei ole jah seda Power Appi vaja teha . Lähen siia vaatan , mis siis BC Citera kliendikaart näitab , et jah , näitab , et näed , saldo on 54 000 ja üle aja saldo on 52 000 , et tegelikult on olemas see telefoni äpp ka olemas , et kui müügimehed siis käivad väljas või juhtkond tahab mingeid aruandeid vaadata või midagi sellist . nii et tugevalt üle aja arvatavasti läinud , et kui veel küsimusi on , siis võib küsida , aga point oli selles , et näitasin veidike masinõpet , näitasin Wordi , näidanud Wordist rääkisin , Power BI , Excel , Outlook , Power Apps , et kõik need töötavad mõnusasti koos ja on tegelikult igapäevane osa majandustarkvarast , ei ole majandustarkvara kuidagi eraldi , vaid nad töötavad koos . ehk kes nüüd , ma lähen korra siia tagasi , kes nüüd tahab võib-olla näha rohkem muid funktsionaalsusi , siis meil on lähiajal tulemas hooldusmooduli webinar , on lepingute halduse webinar ja siis on ka klassikoolitused , mis küll ei ole tasuta , aga on Power BI kohta . et see ei pea üldse olema Power BI jaoks , ei pea üldse Business Central kasutusel olema , et kui teil on mingi , ma ei tea , kohalik toode või muu toode , Excelid , siis julgelt võib seda Power BI-d ka seal kasutada . ehk julgustan siis proovima , küsima , kui on küsimusi , siis juhuslikult näed , siin on ilusti aadress ja telefoninumber , kus saab küsida või siis otse minu käest leho@itera.ee ja sellega ma tõmban oma siukse väikse sprindil otsad kokku , läks üle aja , aga loodetavasti saite mingi aimu , mis see Business Centrali kasutuskeskkond on . et aga tänan ja järgmiste kohtumisteni .